Malawi Today. Malawi wakhala akulamulidwa ndi azitsogoleri okwanira asanu ndi awiri 7 tsopano. Lero tikambirana za mayina Antchezero kapena kuti ma nicknames azitsogoleri onsewa. Nde tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pano pa Malawi lero. Tatiyeni tikhale limodzi pamene tikhale tikuzukuta mayina amenewa limodzi komanso tikumbusane kuti nchifukwa chiyani azitsogoleri amenewa amavekedwa mayina amenewawa nkumadziwika nawo nchifukwa chiyani. Nde inu musatalikire, mungokhala pompo tikumbusane padzana, dzulo komanso lero. Mwamwambo tikuyenera kuyamba ndi mtsogoleri woyamba wa dziko lino la Malawi, Dr. Hastings Kamuzu Banda. Dr. Banda anapasidwa dzina lonena kuti Angwazi, ndipo dzina limeneli limaperekedwa kwa munthu amene ali hero. Muchizungu timatero munthu amene ali wopambana kwambiri. Chifukwa chiyani? Iwowa ndi amene adaphwanya chitaganya cha azungu nkubweretsa ufulu ozilamulira tokha, ndipo iwowa amadziwikanso ndi dzina lonena kuti Mkango. Dr. Banda analidi Mkango. Will you walk out of this conference every time you hear something you don't like? Your own interest. You think I'm here? I told you when I came here that I came here only because of Mr. McLeod. And the minute I see that the whole thing is just repeating the same trash, all trash about economics and social this and that, I don't have time to waste here. My people want me home. Do you understand? Mkango wa Malawi, Angwazi. Nditu limenelo ndi dzina limene amadziwika nalo Dr. Kamuzu Banda, president woyambirira wa dziko lino la Malawi. Nde limenelo ndi limene limadziwika kwambiri. Pano tipite ku president wachiwiri wa dziko lino la Malawi, amene tonse tikuwadziwa bwino kuti ndi Dr. Bakiri Muluzi. Kodi Bakiri Muluzi amadziwika ndi dzina lanji? Mtsogoleri wachiwiri wa dziko lino, Dr. Bakiri Muluzi, amene anabweretsa ufulu wa demokrasi m'Malawi muno, komanso mmodzi mwa akuluakulu amene adayambitsa chipani chimene cha UDF, ndipo adali chairman wa chipani chimenechi. Kotero timangowatchula kuti acheya amadziwika ndi dzina limeneli, komanso timangowatchula kuti kuchitekete. Mkulu amene ndi kuchiteketedi, ndipo akafuna kuyankhula pamalo amayankhula zinthu zonena kuti zimakopa mitima ya anthu, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana. Dr. Bakiri Muluzi, acheya. Wayana nilo wanthu kuti wanthu adzazimva kukoma. Wasati president amene azimva kukoma. Tikufana pano. Ineyo munthu ayi woyanga. Ndikunena kuti zonse tinapanga hayi. Koma at least timakobiri timaoneka. Acheya, kuchitekete, agama, mtunda waukulu kwambiri, Dr. Bakiri Muluzi. Mmenemo ndi mmene iwowa ankachitira zinthu zawo. Tiyeni tipiteno ku mtsogoleri wachitatu, amene ndi Profesa Bingu wa Mutharika. Tione kuti iwowa tinkawatcha kuti chiyani, nanga chifukwa chiyani. President Profesa Bingu wa Mutharika nayenso adali ndi mayina ake amene ankatchuka nawo: Ngwazi, chisulo cha njanji, komanso Mose wa lero. Mkulu ameneyu adapasidwa mayina onsewa chifukwa chonena kuti ankayesesa kuthesa njala, ndipo adayesesa mu nthawi yake. Kotero anthu pomunyadira anamubwezeranso dzina lija la Ngwazi. Nde tinkawatcha Ngwazi iwowa, komanso chisulo cha njanji, Mose wa lero. It's not because that the kwacha is not valued. In fact, people are saying overvalued.
And I've asked economists to tell me what is the correct value, because then above that is overvalued, below that is devalued. What is the correct? They don't say. These are things we put in economic textbooks. They are saying if we devalue the kwacha, then we make our exports competitive. Which exports? Tobacco is never affected by the kwacha. You can devalue anything, it will not be affected. Tea is not affected, they are fixed markets. Cotton is not affected. So, you devalue the kwacha, who benefits? The day you devalue the kwacha, the price of everything, oil, matches, everything will go up for the ordinary person. Even tomatoes, the price will go up, even onions will go up. So, the inflation goes up. And I'm saying that the IMF has a contradiction in their minds. They don't know what they're talking about. They talk about macroeconomic stability. What is stability? Stability is a level. The moment you take one of the parameters and devalue, that stability is disturbed. Because then inflation comes in. And they're saying they're for macroeconomics. So I don't know what kind of economics are at the IMF. Yeah. And I'm ready to meet them, to tell me. I want one person to tell me one good reason or one advantage that will accrue to Malawi for devaluation. Nobody is. So, you see, how you make your exports competitive. Which exports? Chisulo janjanji nkulu amene ankadziwa bwino mmene chuma chimayendera samalola kupusisidwa iye. Tipite kwa Dr. Joyce Banda amenewa ndi mtsogoleri wa namba 4 wa dziko lino la Malawi, ndipo iwowa tinkangowatcha kuti amayi. Adali mlera khungwa iwowa chifukwa cha ntchito zawo zachifundo zimene ankapanga, ndipo kugawa katundu kapena kuti zinthu kudali kudya kwawo, ndipo mpaka pano iwo ngakhale anachoka pa president, ntchito zachifundo amapangabe amayi. Taona pamenepo amayi tinkangowatchula kuti amayi, ndipo timawatchulabe kuti amayi. Tsopano pano tipite kwa mtsogoleri Profesa Arthur Peter wa Mutharika APM. Profesa Arthur Peter wa Mutharika ndi mtsogoleri wa namba 5 wa dziko lino la Malawi. Iyeyunso ndi mchimwene wawo wa Profesa Bingu wa Mutharika amene adakhalaponso mtsogoleri wa dziko lino amene timawatchula kuti angwazi. Ndipo Profesa Arthur Peter Mutharika amenewa timangowatchula kuti adadi chifukwa chonena kuti nawonso ndi mulera khungwa, nawonso ali ngati tate wa anthu onse muno Malawi amene pofuna kugwira ntchito yawo nawonso amagwira ntchito yoteteza nzika za dziko lino. Choncho timangowatchula kuti adadi. Boma is for big boys. It's not for small boys or beginning and so forth. It's for big. Kumbukiraninso kunena kuti padakali pano ndi amene akulamula dziko lino. Nde apa tikukamba kuti tingophatikiza kukamba kuti ndi mtsogoleri wa namba 5 komanso ndi mtsogoleri wa namba 7 wa dziko lino la Malawi. Choncho tachitiratu kumbali yokhuzana ndi adadi. Tikupitanso ku chigawo chomaliza kwa mtsogoleri amene wangochoka kumene mdziko muno pa udindo wa president amene wandi Dr. Lazarus Makathe Chakwera. I, Dr. Lazarus Makathe Chakwera. I, Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Do solemnly swear that I will well and truly perform, that I will well and truly perform the functions of the high office of President. Iwowa ndi president wa namba 6 wa dziko lino la Malawi
ndipo iwowa kwambiri timawadziwa kuti ndi abusa, koma sikuti ndi dzina limene anatchuka nalo kwenikweni, sikuti ndi nickname imene anatchuka nawo kwenikweni, chifukwa iwowa ndi mbusadi ndithu, koma ife sitikudziwa kuti kwambiri timawadziwa ndi dzina lanji. Mwina inu mutiuze mu comment section kuti kodi Chakwera timawadziwa kuti ndi ndani makamaka ngati nickname yawo. Tiuzeni mu comment section kwa amene mukulidziwa.